Power of Now. So ami no ta hende ku ta echt mi no ta hende ku ta echt lesa buki normalmente. Yeah. E no ta algu ku mi no ta echt bisa mi ta enjoy. Pero The Power of Now a echt e informashon ku e tin ta ta kon hopi valuable pa mi. El a siña mi masha hopi mes. Sa tin hopi tin hopi bon self help books y nan cu a sali den e ultimo añanan pero bo mesa nos ta nos ta bay nos ta bay purba ya mi pone cookie na silent nos ta purba di djis cover e e basic stuff pasobra awor ki ya based on popular demand nos ta welcome Nati tambe awe pasobra si ta tin manera por haci pari claps and stuff. No, pasobra djis di e ultimo episode ku nos a hasi ku Jill i nos ta bai nos ta bai invitá Jill atrobe pa nos por sigui hapi pasobra nos por cover hopi kos den un sintabo sa. Pero based on popular demand quote unquote so mi a hopi message di hende ku kier djis pa pa nos ripitiel pa nos papia un tiki mas di e temanan mas bo sa lokual ta e e area esoteriko of of lokual otronan por konosé manera informashon alternativo pa pone den un manera asina pasobra si bo bai ta esei por kai den den kategoria spiritualism, mysticism, you name it. Exactly. Pero man mi ta djis awor ku un tiki wiped out pasobra mi ta mi ta tin un video bayendo ya prome ku nos kuminsá nos ta bai nos ta bai pasa vap vap den e koki pero tin un ko bayendo rond di di human trafficking di un un clip di di Ku basta hende ta koña, basta comment di hende manera no pero Aruba no ta un human trafficking hub etcetera pasobra tin akusashonnan basta heavy ta wòrdu hasi den video ei ku ta par di amerikanonan un koko bai viral na un podcast tambe i nan ta bisa papia nan ta bisa ku ya allegedly Natalie Holloway su kaso ta dor ku tin e ta ta víktima anto sorry di un human trafficking situation. E kos ta heavy. Kian bo ta E opiná kos ta heavy. Robert? Ami no ami djis mi ta djis trese dilanti pasobra esaki ta e punto di koki wak. Esaki tin tin no ta informashon nobo personanan ku no sa di dje Ami no e ta ta bai ta familiar ku no e ta e no ta informashon nobo. Tin hopi hende ku sa di dje ku tin hopi konan ku a yegi pasa. Publikashonnan ku tin research asta ku tin studies ku tin anto bo sa Merka sa bon bon riba ki ta pasando aki bou nan a skibi di dje hopi i nan tin hopi kos tin hopi informashon e tei nos ta den age of information ke men bo sa ta ora bo skucha algo straño of spantoso of of ku ta absurd of whatever te nan enkele bo ta bo ta suppose di kuestioná bo mes i bisa okay Korekto bo ta kiko bo bo mes sa bo tin sinti arober sa Bo tin e derecho pa cuestiona toch? Bo tin su Exacto, fucking anto mente bisa ainda. nos tin e libertad pa Yeah. kies. Dus wak, mi punto cu esey ta, so nos por bay, nos por bay papia cu e coy bo sa, nos por bay leu, hopi leu cu e cos, pasobra ta hopi cos Yeah. tin. Anto p'esey mi cabes un tiki yen asina, pasobra mi ta hayando basta informacion taba, pero e no ta importante, pasobra con igual, mi punto cu ful e cuenta aki ta, ami mes por ehempel, a hera di bay koba den e tema ei etcetera pero ora mi ta traha den prensa pero spiritualmente dor ku mi ta deal ku lokual mi ta deal kuné ku ta hopi mas peligroso ku kualkier arma i kualkier menasa humano kinana flat bisa sorry no so ta pa ta arogante pero ora ku bo sa ken bo ta ora ku. Bo sa kiko bo ta hasiendo, ki bo bin hasi kenanan. Esei ta e kos di mas poderoso ku bo por tin den bo poseshon. Ke mene koe a guia mi pa mi get out of the way. Just know a lot, see a lot, but get out of the way because it's not my business anyway, in a way. Pero tambe pa protehé mi mes, esei ta protehé mi. Pero kon abo yega mane mi ta interesá no mane kon abo yega na e konosimiento di ku esei ta algo asina poderoso? Ku nos tin Pasobra tin e ta experiencianan personal. Mane yen mi mi a wordo expose na cierto conan y mi ta bay papia wak. Prome cu mi sigui, esaki ta un disclaimer, si e temanan aki no ta cuadra cu bo, cu loke bo ta comprende, cu loke bo loke bo sa, loke bo ta sinti etcetera, bo por bay comment kico cu bo kier, nos no ta bay contesta bo. Bo sa, bo por bisa kico cu bo kier, pero ami ta bay splica asina aki. Meskos e un manera mas simpel ku mi ta kere un mucha por komprondé. Dis hopi suave. Ora ku bo ke studia pa bo bira un dòkter, pasobra bo bisa bo a disidí ku bo ke kura hende, bo ke bira un dòkter, bo tin ku studia, bo tin ku bai skol, bo tin ku bai sa e materia, ma mi ta bisa esaki hopi hende ora ku mi ta introdusí nan na sierto temanan mas metafísiko etcetera, pasobra bo tin ku komprendé na un nivel un tiki mas common sense tambe, hopi hende ta djis hopi left brain or right hopi right brain tambe kual no ta hopi bon, you have to have a little bit of both. Dus si bo komprondé ku si bo ke bai bira un médiko bo tin ku studia un bon tantu aña pa bo komprondé e materia di e kurpa, e sèls, etsetera, pa bo por sa ku ki bo ta deal kuné, pa bo no bai yega bai bo tin outorisashon pa bo bai kòrta un hende, wak den un kiko, wak den un organ, etsetera, bo bo sa ki bo ta hasiendo pasobra bo a studia tur e añanan. Same same thing applies to law. Si bo ta bai studia pa lei, trayektoria largo pa bo bai siña tantu ku tur ko ku tur e e. Ku tin un proseso. Si. E kosnan ei ta modelonan antiguo ku ta reflehá kon eigenlijk bo ta supos di biba bida. Asina ki nos tabata biba bida. Niun hende no ta siña nos kon pa studia. Ami ta bira koño ora ku mi tin ku pensa, di un manera di bisa, bira koño pasobra no ta afektá mi asina mas pasobra mi a komprondé. Pero mi ta pensa bèk mi ta manera ora mi ta den vierde klas. Mi avi niveau level ta fast. Bo ta bo ta siña lesa lihé den e sistema di edukashon ku nos tin. E ta pa bo lesa lihé i e ta pa bo kapta bo flow etcetera like vowels all all the shit. Pero nan no ta apliká esei ku e fact ku bo tin ku komprondé ki bo ta lesa kende si bo no tin kuidou bo ta bai sa kon pa lesa hopi lihé i etcetera pero bo no ta bai sa ègt komprondé hulandes. Enton esei mi sa ku ta un kos ku Hopi hende a sufri ku ne. Bo ta focus mas den pa e zona bon. Sa. Dus, ku esei bisa, dus pa cut it there, nos nos ta tuma e koki na serio. Ora mi ta bisa nos, ta esnan ku ta studia e tipo di materianan manera spiritualismo, spiritualidat, meditashon, konan mas metafísiko, konan diferente. Sí, ami ta bisa, wèl, kon ami ta komprondé pa mi mes, anto ta ku un studia bo mes. Korekto. Ku ta algu ku bo tin derecho di hasi i e no ta algu ku nos ta ègt wòrdu siña pa hasi i nos no ta wòrdu bisá tampoko kon hopi e e por benefisiá nos si nos studia nos mes, pasobra dor di studia nos mes nos por actually konosé nos mes i bo sa kiko bo kier, bo sa kiko ta Laga abo sinti bon en bes di depende di un otro hende bin bisa bo kiko ta bai laga bo sinti bon i despues bo no ta ni sinti bon. Yeah. Manera pero abo como con bo por descubri studia bo mes? Si bo tin cu studia cu un hende, ki bo ke men cu studia bo mes? Well, observa, observa bo mes, observa bo pensamentonan, observa con bo ta sinti den cierto situacion, eigenlijk den tur situacion. Den tur situashon. No matter kiko ta, no mester ta ku bo ta observá bo mes solo, solamente ora bo ta sinti malu bijvoorbeeld. Sa. Tur momento, mi sinti si, si ora bo ta observando bo mes, e ta kasi manera bo ta den e present moment. Sa. Well, um, bo sa, ami no ta e per, e persona di mas perfecto. Mi no a hasi e kosnan semper di mas, a tuma e desishonnan semper di mas mihó. Bo sa? I I'm still here, I'm still human. Kiko sí mi semper semper a tuma na serio ta e e e e sense of ku mi ta mas ke esei. Ku mi sa ku mi ta mas ke esei. Tin algu den bo ta bisa bo manera? Sí, ku tin mas ke esaki, tin mas ku. Pero bo ta haña manera un stem? Of e ta mas manera feeling? E ta, e pa mi, honestamente, so e pa tur hende ta diferente. Korekto. Tur hende ta bai ta diferente. Pa mi e ta djis un knowing, mi djis sa. Tin algu ku mi no sa, tin kosnan ku mi tin ku kòrda, tin kosnan ku mi alma a lubidá, mi djis ta ta sa ku mi mester a. Sacudi mi mes bek manera den un ora ku bo ora bo manera eh dal un tonti wayabá. Ami no ta bebe hopi pero mi sa el aki pasa un dos bia ku mi mi kohe koki ta sinti hodido. Mas mi di bebe nunka mas. Dal un serbes otro siman tòg pero e ta e ta manera ta un slumber mi a sinti mi ta mi mester a lanta mi mester un slumber manera mi djis pa mi e ta ta morto. Letterlijk morto. Flat bisa mi sa mi tin ku muri. Tur hende ta muri, tur kos ku ta kinan ta e pa muri. Bo no ta skapa morto. Pero esei esei a manera bo sa, esei ta ta mi trauma. I kon mi a ami a yega personalmente einan ta mi kaminda, pero ami mes sin help di thank thank fucking black Jesus etc. Sin help di psychiatrist, sin help di psychologist, i no ku mi ta bisa nan ta malu, pero mi no ta tin mester di niun outside help, esaki ta ta mi journey, mi no ta tin mester di niun outside help pa mi regress mi mes, heal mi childhood traumasnan, tur loke ku a pasa den dje i ainda bai pasando den dje, healing pasobra ku no ta stop. E ta nice pasobra e ta manera bo a duna bo mes e chance di abo duna bo mes e answersnan en bes di bai na un psychiatrist of asa por ta na un guru, bo sa. Sí, anto tur hende ta diferente, anto mi sa den mi, mi ta mi ta keda enfatisa esei atrobe, tur hende ta diferente i mi ta bai bolbe ripiti boso comments. Bo ta lesa aki ta un fria, nos no ta gobierno, nos ta bay delete comments, pero mi hende no ta worry ruman, ami ta haciendo wak, ami ami kinanan cu dunando mi tempo kinanan haciendo esaki sintando cu bo ta casi manera bo sa nos no tin mester, ami eigenlijk no tin mester, e no ta pasobra arogante, mi no tin mester, pero mi ta haya hendenan cu ta message mi, cu ta semper contact mi, ey. Mi ke sa esaki, kua buki pa lesa, esaki, esaki. Na Aruba no tin e e e e stimulashon ei pa un alternative thinking, pa alternative information. Pa sikiera browse, pa sikiera studi'el, sikiera pasa dor di dje. Pero mi ta bin bolbe bek na e punto. E kos aki bo no ta djis ku bo ta wak un YouTube video, òf bo ta wak un video riba internet, òf bo ta lesa un un article, òf, no, this is study. Just like you study for becoming a doc, this is study for years. You have to go through your study phase. Cuanto aña bo lo bisa bo tin ca bo ta studiando Shit. bo mes? Ami awoki un bon diesinco aña casi. Un casi, si mi tin cu conta, si mi por conta echt full mas leu, un bon casi un bon diesinco aña. Pasobra ya caba mi ta ta lesando over di e Egyptians, Tibet, con nan tabata handle cu morto, etcetera. Pasobra Ya, ora bo kuminsá bai bandanan bo ta haya sa informashon Sí, ta kada bo mester kos ta un guia bo. hint, tur Sí. kos ta hiba bo na un otro. Dus, ya, pa pa bin bèk na e kos, wak, nos ta hasi esaki pasobra nos ta bibando den tempunan ku manera nos ta, ami por describe, e ta kasi manera un purging. Un purging? Purging, ya. Pasobra mi ta sintié na un nivel personal. Mi tin ku purge tur e mierda fe mi mes, tur kos ku ta hodido fe mi mes, si mi ta gaña, si mi ta kiko, si ta all the shit that is bad for me, yeah, all the shit bad that I that I don't wanna Ku ta supuestamente bad, pero at the end of the day nan E ta ta loke parti ku ta di bo. siña nos pa bo sigui grow. Korekto, Dikon? e ta parti di bo, pero bo tin ku hasi, bo tin ku kis, si bo sa bo ke sigui un tal tal kaminda, bo tin ku bai Tal tal kaminda, bo ke bira tal tal persona òf bo ke bira E ta tal. manera Matrix ora nan ta duna e blue pill ku e red pill. Sè. Bo sè, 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 sè. Ami constantly bo ta wòrdu Sè. ofresí. Dus e ta un purge. I on the micro and the macro. Dus ful mundu tambe ta bezig ta wòrdu gepurge p'esei tin tantu kos ta saliendo na kla. No ta saliendo na kla pero djis tin asina hopi informashon i for bayendo wòrdu exposed awor aki. P'esei ta un purge. Tin kriminalnan i e hendenan den podernan halto ku a disfrutá basta aña di un tradishon ku ta date back pa miles di aña eigenlijk. I bo sa, tur kos den e mundu aki tin su tempu. Dus e no ta manera, you know, the higher you go, the harder you're gonna fall. I e no ta riba, e no ta riba nos pa hasi el, e ta djis this is divine cosmic law. Exactly, e nos Period. ta siendo, pa mi anto e ta echt Gewoon following un feeling. Bo sa nos ta sintiendo pa hasi esaki, nos ta sinti pa bin i kompartí e tipo di informashon aki ku ta eigenlijk un gran parti di loke nos ta kombersá di dje ora nos ta huntu. Dus, Hopi hende awor ku i mi ta kuminsá. sinti e ta ègt pa esunnan ku ta sinti e kuriosidat di nan, esunnan ku por ta yega i sintié pero dor ku nan no ta skucha hende papia di dje, Mani ama yegi ta haciendo un biaha cu ma yegi sinti e gana di studia mi mes, pero pabia cu e hendenan rond di mi no ta den e frecuencia ey, no ta den e pensamento ey, bo ta cuminsa sinti bo mane, ay, mi ta loco of tin algo por ta cu ta wrong with me. Pero despues bo ta conoce poco poco, si bo follow e feeling, e mes ta hiba bo ta cuminsa conoce hende cu si ta familiar cu bo experiencia, cu loke bo tambe ta puntrando bo mes nan tambe y maki mi mane. Sí. E ta e ta basta nice. I bo no ta stòp di siña no. Manera asta ami ta siña for asta e hendenan ku no ku bo sa ku no ta ni asina eksperto pasobra mi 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 ki papia ku hendenan ku tin 20 aña ta studiando metaphysics pero ainda nan ta bo sa. Buscando algo, nan ta buscando na un caminda. Dus, ja, e main matter of fact ta cu nos ta awo aki den e temponan cu nos tin cu bo sa echt haci limpi di nos mes y nos ta e planeta, e realm mes ta siendo limpi. Pasobra nos ta moviendo full un otro caminda. Nos ta suppose wak na Aruba mes dicon tanto corupcion y tanto cos ta bin cuminsa sali dilanti y tanto cos. Pasobra eigenlijk, sorry rumannan, pero ami tin ya basta aña ta cuestiona hopi cosnan. Y no ta ami so. Pero pa mi mes, pa mi mes mi ta cuestiona hopi cosnan. Manera mi ta djis core rond y mi ta wak e fucking palo di luznan cu nos tin den den riba nos isla, tur geschuin, tur caminda. Y mi ta manda, coño, ta kiko e falta nos sistema electrico kinan? Mi sa cu mi ta sorry, mi ta comprende cu nos ta avansa, nos ta nos ta worde promoted manera na coño, cual nos merece pasobra nos ta. Pero bibando kinan ami ta wak manera wak nos por miho, pakiko den e caso aki so mi tin cu paga asina hopi, mi costo di bida mester ta asina halto pa mi biba kinan, pakiko educacion no ta eigenlijk gratis kinan pasobra nos ta un poblacion hopi chikito. Pakiko tin placanan ta bay cierto camindanan y cierto camindanan no. Pero tin hopi cosa, ta mes cu energia, nos ta un isla cu ta full aña cu solo, asina fuerte, anto bo sa bo ta enda ta paga tin bes asina. So you know shit is coming out, shit is coming out, people want, people are gonna find out whether you wanna call it conspiracy or not, y tin hopi cosnan cu ta out caba pa basta tempo ta djis. Bo sa, what rules the world? Profit, money. Bo ta keda, si bo tin asina hopi i bo tin asina hopi poder, poder. Si esei ta ku poder, tòg. Poder, bo por silensiá hopi kos ku poder. Pero e tempu e kos ta kuminsá flip. Hopi di nos manera manera ami no ta give a fuck. P'esei ami a dediká mi bida na studia e ancient sciences. Pasobra e ancient sciences nan ta fortèl hopi kosnan mas leu ke e konan aki. Esaki ta konan di abou ku nos ta biba kinan. The evil in here, in us, pero e ancient sciences, the mystical arts ta siña bo di bo mes i di bo mente fe unda bo ta bin i unda bo ta bai i ki bo ta supos di hasi. I p'esei mi ta mi ta haña studia bo mes asina great, pasobra bo no ta bai focus den e problemanan ku tin na mundo òf bo no ta bai focus den kende esunnan ku ke abusá i tur eseinan, Tur kos sino pa su bo ta bai motibu, pone bo sa. energia mas den studia bo mes i wak kon abo por ta mihó pa bo mes i eventually tambe pa otro hende. Pero, bon, nos ta bai downgrade un tiki ora ei, no downgrade, pero tambe mi tin ku usa e palabra ei pasobra pa e konan ku mi ta bai kompartí ta djis un poko common sense pa mi. Djis par di bukinan ku mi ta bai djis duna, si bos tin pen, bos por pasa riba dje pa por ta despues anto semper bo sa ripití el etcetera. Pero mi sa duna un par di buki, bo tende bo tin par di documentaries? Sí, mi mi promé documentaries nan. Well, eigenlijk ban kuminsá ku The Power, mi promé promé korekto, mi promé promé tabata un seminar di Dòkter Wayne Dyer, anto e yama The Power of Intention. The Power of Intention. Of Intention, yes. Anto ken a hasi esei? Wayne Dyer, Dòkter Wayne Dyer. Kon bo ta spel esei? El a fayesé kaba. Dòkter Dus Win. Dòkter W-A-Y-N-E El a fayesé? D-Y-E-R-S. Yes. No mucho tempo pasá, The pero. Power of Intention. The Power of Intention. I bo por Nos riba por ponelo den e Sa. caption, bo sa ku nan. E No, ta pero hopi hende great. ahí, hende ahí riba YouTube ta ahí? Yes, on YouTube Ah, bo ta ta ahí. hañ'ele. E ta un tiki largo, pero pa mi anto manera bo ta bisa pa tur hende e ta diferente, no? Mi ta sinti ku Diferente documentaries, e ta depende e informacion cu cada persona mester cu ta bay haci mane e switch pasobra mi ta sinti esey e documentaries nan ta esey. Bo ta wak e anto nan ta trece un tipo di mane spark na bo y bo ta mane hmm mi mi ta resona cu esaki mi ta experiencing this of semper mi a pensa esaki tambe. Sa bo ta bo ta suppose djis Wak, skucha tur kos, nunka ègt tuma tur Si kos, ta bo sa. open, kon ta open Nunka i tuma no tur kos manera attach. bèrdat di biaha, djis manera koño, e ta informashon, anto bo abo mes por bai sigui si bo ta interesá, bo por sigui bai Korekto, amplia wak bo kon bo mes ta den e tema. sinti, exactly. Pero hopi hende ta mente será paso e ta manera ku bo ta skucha algu straño òf algu ku bo no ku bo no ta gusta òf ku no ta resoná ku bo i bo mente ta bisa bo di biaha ku e ta bullshit. I bo sa kon bo ta ripará esei hopi? Pasobra nan ta ataká e messenger. I nan ta ni bo sa bo ta e messenger ta wak, no, e koño tin dreads. Koño bo ta skucha koño ku dreads? Òf bo sa e ta Sí, huma pasobra chei nan ta òf ta bezig kiko. ta judging na e physical, no? Sè, Da sè. loke nan konosé tambe pa ta. Sè. Dus bo Esei. sa bo ta kuminsá kritiká yen tantu ku e informashon blablabla pero bo no ta get. Dus ya. Sometimes, this is why nos no ta kina pa save tur hende, tur hende ta bay save su mes. Nos ta kina na toch manera esunnan cu ta papia manera nos, cu ta den e frecuencia. Correcto, y compartiendo informacion cu por lo menos tur loke ami por comparti ta letterlijk loke cu yegi yuda mi. Ami no ta sinti cu ami no lo bay sinta papia di algo cu mi no yegi experimenta pa mi mes or something like that. So. Ke men si for the other ones, si ainda boso tey, hopi mal con e boso ta. Nos ta connected. Keda bay, pero this is, sorry, esaki ta un pa e tiki, I would say the real ones, the ones that are, open up, opening up a basta tempo caba. Pasobra no ta di awor mi ta sigur hopi hende nan habriendo nan mes awor pa bay haya sa mas informacion, pero ke men criticamento, batimento di smul, bo sa, bos pasa esey otro caminda. Kinan nan nos ta haciendo specialmente pa esnan cu ke educa nan mes. Ami no ta interesá esaki e konan ku nos papiando kinan pa nos ta crumbs. E ma den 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 eigenlijk bo sa den komparashon ku e nivelnan ku bo por bai den moment den komprondé kiko eigenlijk ta pasando. Dus sa bo tin the power The power of of intention intention. I e ta ègt papia di manera esei no, e poder di bo intenshon. Manera ki eksperensia abo mes tin ku intention? Bo ta e ta algo ku bo ta use? Bo ta pone intencion den loke bo ta desea. Sí, bo no por, bo no por bai sinta lanta tuma inta y bo ta lanta y bo ta wak bo mes den spil y bo ta mane bo sa ki bariga aki of wak e bo sa ki mi ta Sí, e prome cos ta un e prome rechaso. cosnan cu bo ta wak bo ta mane ah ugh. Sí. Anto bo sa bo Ta ta sali reject fe bo cas, mes. bo ta cuminsa crea un energia rond di bo di tur cos ta ugh, tur cos ta hodido, tur cos ta whatever, ke men. Ta bisa bo pasobra bo sa ta kona ku nos tur ta pasa den dje, ke men bo ta cuminsa ki bo ta cuminsa haci? Bo ta cuminsa traha esey. Bo mente ta bisa, ah ok, suave, you ain't shit, ok, mi ta bay hinca bo den situacionnan cu ta bay mustra bo cu you ain't shit. Dus, bo no ta, bo. Bo tin ku siña di lèsnan no ta e bukinan ki, e documentaries documentaries nan ki, nada di konan ki. Eigenlijk esei ta mediums, esei ta. Esei ta manera un guia. Esei ta bida mes, ora ku bo ta kuminsá buska den konan ki. Experiencia, ora bo kuminsá apply, anto bo ta esei ta algo ku ami bin siña despues ku mi a wak yen di documentaries. Pasobra mi ta sinti e promé fase ora bo ta kuminsá studia bo mes ta bo ke sa tur kos, bo ta kuminsá un informashon. Bo ta bai pa e otro, bo ta keda crazy, bo ke haña tur informashon ku por tin di hopi tempu pasá mas ku bo por. I ami sinti ami a pasa un fase ku mi a manera gewoon burn mi mes di asina hopi informashon ku despues mi tabata manera ok ya no tin motibu pakiko keda tantu. Manera ok ta time pa gewoon un rato bo sa asina hopi let's apply it i ban wak kon e ta actually sinti. Pasobra un kos Efra di bèrdat bèrdat un kos. Ta siña algo via un documentary of lesa un buki, pero applying it ta full un otro experience, ta full un otro cos. So, e ta hopi facil, man. Si bo kier djis un ehempel, so mi ta hasta scucha nan den mi cabes caba, so. E ta manera di, si mi tin cu duna mi mes un experiencia, ami no ta ta. Mi no ta ni pensa di bai hasi media, prensa etcetera, pero ora ku mi haya e trabou ta pasobra mi a flip mi mentalidat, mi a bisa ok mi tin uno mi mester un trabou, dos esei ta e prome kos I need a job you know and and then the next it was like so mi a traha diferente kaminda horeka etcetera pero ora ku mi a bisa mi mes no I need pasobra mi a keda basta tempu sin trabou un tempu studiando. Studiando, mas un sacrificio, mas hopi sacrificio pa haya sa hopi cos. Studiando. Y ya, no no tur hende tin e mesun fortune ey. But again, this is my journey. I had to, I had to go through the shit. choice. I had to go through the shit. Dus, mi intention tabata ta, okay, despues mi a caba di studia, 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 mi a sinta tanto con, and then I need to attract myself a nice paying job. And boom, I got a nice paying job, mi ta mane ok, kon mi ta bai Bo make a switch. Sa, kon mi ta bai keep this job and see what I can, boom, I kept the job and I started making contacts, mi a konosé hende aki, aya, kiko, boom. Dus, ainan mi a kuminsá ripará, ok, no, letterlijk, i mi no ta atrobe, no ta perfecto. Tur loke bo ta pensa, tur loke bo tin in the back of your head, mas spiritual energy bo haya. I kiko ta spiritual energy? Mas bo medita, mas bo ta, bo sa, mas energia bo kuminsá, mas bo kuminsá traha ku energia, mas power bo ta duna na e kosnan ku asta bo no kier. Asta bo no kier. Sí, tur dos. Bo tin tur dos banda. Ta depende ki frekuensia abo ta den i kiko abo ta kis pa focus riba dje. Dus ki otro ki otro documentaries bo tin? So, mi ta bai den e bukinan ku mi ta bai. So apart di esei mi tin You Can Heal Your Life. So You Can Heal Your Life, esei ta di Louise Hay, tambe a fayesé. You Can Heal Your Life. I esei ta e ta un e ta kasi manera un pelikula, pero mi ta hañ'é e ta hopi nice, vooral mi ta sinti pa e hende muhénan. Pasobra e ta ègt mustra bo bo sa e strugglesnan ku hende muhé por go through, bo sa ku pensamentu, kon bo ta pensa tin bia, kon tin bia bo ta overthink things, emotionally. I e ta mustra bo kon bo tin e power di bèrdat bèrdat pa heal your life. Manera bo tin e poder, tin biaha ora hende tin un doló òf algu asina nan ta, bo sa, di biaha un pildo, di biaha bai dòkter. Pero nunka no ta pasa den nan mente, pero kiko ami ta pensa over dje kos, kiko ami ta sintiendo over dje kos ki, kiko ami lo hasi erover. Antes e ta bai hopi over dje esei, e ta amo gusta e masha hopi mes i e ta explika kon el a heal her life dor di tur e usando tur e affirmations nan i su manera di pensa. Dope, dope. I other than that tambe tin Inner Worlds, Outer Worlds, mi no sa si abo yega di wak esei. Shit. E ta hopi interesante tambe, e ta kuater parti. Inner Worlds, Outer Worlds. By who? So hopi hopi documentaries mes bisa bo bera. Mi no a bai mucho E ta den riba nan. YouTube. E ta di Awaken, Awaken the World film. Okay, okay. Anto e ta partí den kuater pida, pero loke mi gusta di dje ta ku e ta ègt bai den, bo sa, e ta bai den ancient wisdom, e ta bai den sacred geometry, i e ta munda, e ta mustra bo tambe pruebanan, bo sa, e no ta gewoon papia pa papia, e ta dadelijk mustra bo kosnan ku ta proven. Yes, exactly. So, esei tambe ta un ku mi ta ègt recommend, vooral pa hende ku ta gusta e parti di science. Definitely. E Inner ta super worlds, interesante. outer worlds. Bo pone e link den e. Yeah. E caption. Well, tin tin esei ta ku tin tin hende ku ta gusta lesa, tin hende ku no ta gusta lesa, tin hende manera bo a bisa tin hende ku ta gusta mas Si, ami ta documentaries. mas un hende di visuals. Sa, Ami un dus. documentary ta. Pero esei ta ku mesco a e ta e ta mescos ku pa buki no, bo bo e buki unico cos ku buki ta Ta un author's su interpretation di un tema of un topic, un research, bo sa ke men. Tin hopi buki ku a wòrdu published ku bo no por konfia ku informashonnan den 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 e specialmente den e tema di magic i esoterics. There's a lot of shit out there. I kon bo por distinguish kiko ta e shit i kiko ta e real stuff? Ruman, ta kon un dòkter sa e ora i kon Pasobra e dòkter ta haya e informashonnan straight for di universities ku kiko ku kiko all approved stuff and study tatatata. It's the same way with this information. There's information that's been hand on, passed on for generations. Exactly. I e kon aki bo por prueba nan pa bo mes. Ora bo ta asina kla, bo ta bai prueba nan. Kiko tur eseinan ta? Kon pa komuniká ku hendenan ku a muri, ku a fayesé? Ku esei ta un pregunta hopi grandi. Ta posibel tin bida despues Exacto, morto? tin hende ku no ta ni kere den Pero tin e esei. separashon entre e kuenta di aliens ei e espasio, tin un separashon hopi grandi ku e ta aliens i spirit world. Dus bo sa. Esei ta un tema tambe ku. Nan ta huntu. Yeah. E ta pasobra nos selebro no ta, atrobe no ta papia di kuenta 10% ei ku nos no ta usa etcetera. E ta pasobra di bèrdat nos no ta train e e e tur e áreanan di nos selebro nos no ta train nan ke men nan no ta nos selebro no ta traha huntu anto selebro ta djis un organ imagina bo kontrolá pa bo soul ke men si bo soul ta yamando pa e informashon aki kon bo ta kuminsá align tur bo mes ta dor di meditation esei ta e úniko kos pa bo djis sinta bo koño ketu. Korekto i meditation no mester ta nada e no ta nada difísil e Yeah. difísil ta Ku hopi hende ta kustumá di tin un mente chaotic, anteori ora nan djis tuma un momento pa gewoon sinta rustig, nan ta ripará ku nan no por. Nan ta kere nan por, pero si bo bisa nan oke, sinku minüt niun pensamentu. E mi no ta gaña, e ta un proseso e ta, poko poko bo ta yega einan, manera. Pa mi mes esei ta un challenge, ainda ta un challenge tin biaha. E ta un lifestyle. Sí. E ta bira un lifestyle. Pero p'esei bo tin ku e ta atrobe e study and practice. It's a it's a thing you have to do it and Take action on and it. Si bo no sa meditate of bo tin dificultad meditate, tin hopi diferente tactics y techniques cu por ta un cos cu ta traha pa bo no ta bay traha pa mi pasobra bo ta djis un otro persona. Bo ta full un otro mundo. Dus. Si ami lo por conseha un hende cu ta hañando dificultad pa medita, mi lo bisa cuminsa cu bo respiracion. Cuminsa cu observa bo respiracion. Esey so, djis esey, cinco minuut mes. Mane meinta asina cu bo lanta, prome cu cualkier pensamento yega, prome cu cualkier actividad, cinco minuut djis focus den bo respiracion. Si, anto esey ta un di e bukinan cu mi lo recomenda pa amplia e knowledge ey ta The Hindu Yogi Science of Breath. The Hindu Yogi Science of Breath. Bo ta haye hon online, koke wòrdu publiká den diesnuebe sero tres by Yogi Ramacharaka. The The Hindu Yogi Science of Breath. E ta un boek i hopi chikitu. Shen página. Anto e ta siña bo kon pa hala rosea, diferente táktika, techniques nan pa hala rosea. Dus ku ora ku bo ta hala rosea aden bo ta habri bo mannan, wanta un rato. Dus diferente kono ku bo por traha ku bo mesun kurpa kasi bañendo den bo sa qigong, chi, chi, chi development. Dus kultibashon di bo mesun chi, di bo mesun prana, loke hende ta yama life force energy, e kos ku ta duna poder na bo kurason pa e bati i pa bo Korekto, si bo selebro bo ta traha, in tune ku etcetera. esei, I mean. Yes, dus e ta bon, e ta bon pa buska un tiki mas den konan fásil promé ora bo ke kuminsá i despues e no ta koki no ta un competition, e koki no ta pa bo sa mas ke otro, bo por spit mas No, e knowledge ta pa pa bo bo por. sinti, e ta all about feeling Sí, good. pasobra ami mes ku por konsiderá mi mes ku mi ta komprondé hopi i sa hopi, esei mi ta bisa mi ku ainda mi sa mas, mi tin mi tin ku mas pa haya sa. Dus e no ta kaba. Pa mi e nunka ta kaba, ni di e hopi ku mi sa Pero ta p'esei sigui bai. nunka no tin un ku ta mihó ku otro. Semper tur, no matter na ki level nan ta, nan ta still un studiante. Yes. So, ya. Por ta nos por bul bai un tiki, of bo tin bo tin otro, djis kaba bo kaba ku e documentaries No, nan. ami ta good. Sa? Esei ta pa mi tres. Pa. Pa start with mi ta pensa pa esei mes ta hopi informashon si un. I kon manera pues manera e ta e ta kasi fall back na loke mi a bisa awor pero kon abo mes ta deal pa manera ora bo haya documentaries nan aki ku bo sa dus ku bo sa ku te tal documentary bo tin ku wak paso e ta pasa asina no ku tin bia bo djis algo ta lead. Esei mi kier a bisa bo ku e ta echt E ta zona un tiki loco pero bisa bera ta gon konan ku ta yega na bo bo mes bo ta riba un youtube por ta bo ta skuchando un kantika anto na banda ta gewoon sali tal tal kos anto bo intuishon bo soul kon bo ke yamele ta gewoon guide bo na klik einan anto bam bo ta habié bo ta bisa wow anto yari despues bo ta wak esei. I na banda ta bolbe sali un otro ku tambe ta interesá, want dor i ami anto ta un hende ku asina mi ta kuminsá save nan den mi list. I asina ami semper a yega na mi documentaries nan. Well, imaginá bo. Paso hopi por bisa no, pero bo por konfia ta atrobe e ta bai bek na e mesun kos ku nos a bisa wor ei, mes kos ku bukinan. Bo tin ku bai, si bo tin di bai hasi bek research riba esun ku a skibi e buki, bo por hasi e, ken a bisa ku no? I Anto ama bo ta yega sa. di yega zover mane bukinan mane You Can Heal Your Life, el a causa asina un impacto den mi ku mi a bai hasi full un research di Louise Hay, di su Djis, bida, djis, kiko el a djis, hasi. djis, djis pa bo sa. Si, i e ta, ami ta sinti e ta gewoon e energia, e Sa. energia. Wow. Paso tin bia bo ta spanta hende anto mi ta bolbe reitera si bo ta no ta spanta hende den sentido ku ora bo ta usa palabranan manera energia òf kiko òf universo Tur hende ta tuma e manera nan ta koe nan wak kita no. riba mushroom òf mi lo kier un paki Pero mushroom wak e awor no aki ta pa mi no asina mester loco deal. kiko ta energia mane mes ku bo tin oxygen oxygen no ta algo ku nos por wak yet nos tur sa ke ta existi. Ami ta energia mesun kos. E no ta algo ku nos por wak ku nos wowo físiko, pero e ta algo ku nos tur por sinti, pasobra nos tur, òf mayoria di nos, hopi hende ku ami ke di puntra bo ta un lamá, sin ku bo bisa nada, sin ku bo hasi nada, bo ta outomátikamente sinti relahá. Outomat, sin ku bo kontrol'é, sin ku bo pens'é, sin nada. E breeze, e bo no ni sa Mes ku ora kon bo pa drenta splik'é. departamento di impuesto bo ta sinti automáticamente iritá. Ora ku bo drenta un aeropuerto of Ene, algo p'esei mi ta bisa e bo ta sinti. energia, e energia ku tin. E ta si, yeah. Dus the ancients was all about self control, self control over the emotions, bo sa controla bo emocionnan, kon bo ta expresa bo mes, kon bo ta reacciona na kosnan. Pasobra einan ta unda e lessonsnan ta. Sí, mane, ami ta pensa, well, at the end of the day e ta gewoon un label tambe, e ku nos ta yama e energia, pero basically e ta e feeling ei ku bo sa tin biaha bo ta sinta un kaminda, bo ta den full bon vibe, pero ta un hende ta yega, e ta den full un frekuensia di drama, i bo ta sintié, pero bo no por splika, e hende no a ni yega serka bo, nada. Pero bo ta sinti así. Era esei ta loke ami anto semper mi papia di energia ta e loke ku mi ke men. Esnan ku ta gète ta gète sowieso. You know, ta koki ta kindergarten stuff. It's kindergarten shit. Anto a yega ora wak poko ami ta ami ta sinti suave empesé mi a pensa medio mi ta bai hasi un Facebook group pa wak kiko mi ta bai traha aiden. Djis pa un as a service to the people den un manera di bisa no pa ni mi gana sèn ni pa bo sa mi gana fama of pa bo sa koki no ta nada p'e en tin nada di haber men mas bien ami tin hende na manera nos ku ta komprondé kon aki nos tin gana di move nos ta hayando gana di nos no ke deal ku boso shit nos ke sa mas nos ke komprondé mas ami ke ami ke bai mi kon disparsé un kaminda den fucking Africa of China somewhere study kung fu martial arts and mi sa wak sa ki ta pone ku Mi ta sintiendo asina aki pasobra esaki ta konan ku mi sa ma yegi hasi kaba den otro bidanan. This is being nostalgic. This is a nostalgic feeling that we're all getting. That's why we're waking up, quote unquote woke. Bo sa e ta hopi mas leu ku e palabranan por deskribí man. Nos mester tuma e koki na serio. No ni ni tuma nos mas na serio nos ta tuma nos mes. Ami ta p'esei ami no ta worry. Ta djis mi no ke mi no ke ta un teacher pasobra mi no ta. Mi ta djis ami ta un student, mi ta un master student actually. Fuck that, Sí, you know. ami ta kere ku semper nos ta Dus keda un studiante, nos tur Sa. dia i di tur hende nos ta siña, manera di tur hende, e no Sa. it doesn't matter por ami ke siña asina hopi kos di un persona ku nunka yega studia mes e konan ku mas studia, Sa. pero mi a siña algu super Ta valioso. full un otro konsepto. Ta Yeah. full un otro konsepto It's bo kere. about being open minded i wak di Dus. bera ku no tin competition. Ya, maybe por ta den otro sessions nan nos por bai verdiep un tiki mas leu pasobra mi ke bo sa mi ta hinká den un poco bo sa suave Sí, bo ya, mi yega ta haña dale tremendo. bo Ta sa bo basta informashon. Pasobra ami sinceramente ami no ta fuck pa bai mas leu ainda pasobra mi no ta worry kiko hende ta pensa ami no tin ku konvensé niun hende Correcto. mi no Nos ami sa, nos sa ken nos ta, nos yeah sa man kiko ta kiko. it's it is Mas what nos it ta bisa is. nos ta djis compartiendo loke ku por a yuda nos i Sí. loke ainda ta yuda nos. Si tin hendenan ku skucha di un buki yama The Kybalion, bo sa esei? No. The Kybalion. Kybalion. K No Y Kabalion. Kybalion. Kybalion. Ah, Kabalion. Aha. Dus Sa di e K. kabal? No, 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 no. Esei ta K Y B A L I O N. K No, Y esei ta B nobo. A L I O N. The Kybalion by the Three Initiatives. This is all this is a study of the Hermetic philosophy of ancient Egypt and Greece, published in 1908. By. 1908. Sa. Wou, mi ta deal semper ku bukinan ku ta Nice. kasi manera un shen aña i piko Sí, publiká kasi un shen aña korekto. atras. So ya I kaba si nan ta por nan mas ta nan ta bieu mihó. Sa, nan ta pasobra nan ta ta mas leu eigenlijk ku loke nos ta Korekto. awe. Awe nos ta manera no, pero nos tin ku nos mester evidensia di kiko. Mientras nan ta bisa nos ku nan mester evidence di esaki, kesei, kesei. Nan ta bezig behind the scenes kaba ta studiando, ta kobando, Sí, sakando nan ta ku. ahead. Nan, well, Nan nan ta ta pensa ahead. ku nan ta ahead. Nan ta pensa, esei ta e ilushon ku nan ta kere pasobra di tur e centuries nan aki ku nan ta sinta koba i nan, ken nan ta, tambe nos por hasi ful un episode riba dje, pero e kobamentu nei ku tin pa miles di añas kaba na Egipto, na Afrika, yen diferente kaminda rònt di mundu, e piramids nan ku nan haya tur kaminda, no na na Egipto so, paso si bo bai studia e ancient world, unda nos a bin promé. Ku tur e koki a kuminsá wòrdu partí manera ku ta partí awoki. Nos ta ta tur unu, ta tin pyramids tur kaminda, no ta ta djis ku Egypt ta. Egypt tabata ta e tempu ei loke e Vatikano ta awe, basikamente. Egypt tabata ta manera e head center unda e priest ku e bishops nan tabata ta. P'esei Egypt ta venerá asina awe. E no ta ta the all in all. Ta djis einan e priestess nan tabata ta. Einan nos tabata ta e tempu ei. Anto tur kos ora geflip awor pa Roma. Anto ora ku bo studia Hermetic philosophy ta bin eksaktamente for di e hendenan ku a sali for di ora ku e big flood ei ku nan a ku nan ta medio deskribí den e Beibel, pero e big flood ei ku tabata tin ku a zink just bunch of civilizations actually ku ta coexisting, nos ta basta avansá pero nos a sink nos mes basikamente, mes kon nos ta hasiendo awor. Sí, mi ta kere e ta manera un siklo, no? Mane kada tanto ta bin manera bo ta yam'el un purge. So un limpiesa. Mi ta kere e ta gewoon cycle of life. Yes. Mi no ta kere tin nada bon of nada malo. It's the circle. The Lion King, that's like fucking Disney. Circle of life. Yeah. No, you on it, you on it. It's, that's how it is. Yeah. It keeps coming back. And it's Sí, gonna e keep ta, coming e ta back. gewoon, is it a evolution, mi ta pensa. I mean, there's nothing wrong, no tin nada bon of nada malo, tur kos ta forma parti di crecimiento. I si bo ke komprondé mas di, por ehèmpel, kiko ta e Skripturanan, e Beibel, etsetera, so no tin nada malo ku e Beibel, nada malo, no tin nada robes ku e Beibel. E Beibel ta un kompilashon di bukinan ku a wòrdu traspasá pa miles di aña pasá dor di, bo sa, e ta, e ta, Ma ni semper mi ta kada un tabata pensa. un buki di su mes. Sí, tur loke ku ta buki semper ami ta pensa ku e ta keda un perspective di e persona ku a skibié. Por ta si abo òf un otro hende lo a skibi e Beibel òf kualkier otro buki, por ta e lo wòrdu spliká di ful un otro manera atrobe pasobra esei lo ta kon abo lo a wak. Ke empesé loke bo ta bisa awor i ku it's just about being open minded, bo sa, being open pa informashon. No ta manera esei no ta válido, tur kos ta válido, pero bo ta wak kon bo ta sinti. Dus, Mi ke, mi ta bai, mi ta bai medio, so ya ku nos papia di meditashon mi sa ku hopi hende tin mas, sa sa un tiki mas di meditashon ke kon importante nos por bai expand den next one tambe. Sigur. Pero mi ke djis reiterá ku manera si bo ke kuminsá den studia e konan aki ta, dus lokual ta esoterika, metafisika, djis bo djis bai suave, bo ta haya informashon hopi bo sa E ta tur kaminda ta abo tin ku kis i wak i sinti ku feelings. Mi a trese bukinan kinanan ku The Golden Dawn. The Golden Dawn di Israel Regardie. Ta mustra super interesante. E ta deep. E no ta deep, e ta djis, e ta basa riba kosnan ku Ku ta nos sciences atrobe, ta kosnan ku nos e tempunan ya den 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 e ancient temples nan tabata praktiká. Por ehèmpel ora paso i nan tin un tin un meditashon i den ku nan e e e spesífiko grupo i organisashon ei The Golden Dawn ta praktiká ku e ta nan ta yam'é the temple the pillar temple exercise tin diferente di nan pero kiko esei ta ku ora ku bo hasi e meditashon ei pa tur dia Stret pa un aña sin stop, bo ta develop bo energy body. Bo bo Oh, nice. bo ta dus bo energy body den otro den otro forma ta e kurpa ku ta sigui despues ku bo muri, pasobra bo ta sigui. E no ta stop, ta kon abo ta sigui ta Sí, depende parse ta mane e na ke tra energetic body. na e trabou ku abo ta hasi kinanan ta depende kon bo ta bai sigui, si no guess what, you gonna be back up in this motherfucker. You like it or not, pasobra esaki ta parti di e prizon ku nos mester a krea di un manera di bisa, pero esei ta otro kombersashonnan ke mi ami lo konsehá pa bai pa bai papia, esei nos por build up riba dje despues, pasobra e ta hopi kos tin aden. Pero djis kuminsá ku informashon hermétiko, hermetics, hermetics i gnosticism. Manera tin un buki tambe ku mi lo rekomendá ta The Gnostics. Gnostics ta G-N-O-S-T-I-C-S, Gnostics, Gnostic. Si bo no sa kiko e ta awo, mi no sa di kon mi mester spell it even, I'm doing y'all a motherfucking favor. Bo sa, si bo no sa kiko ta Gnosticism pa awo i bo ta interesá den informashonnan aki, shit man. Bo sa, nos tin tempu ainda pero bo sa. Wak, Gnosticism ta da unda tur e Gospelsnan a sali. Pasobra e hendenan aki no a skibi nada e tempunan ku e Greek Empiresnan a wòrdu lantá, no ta tin nada skibí, no ta tin buki, no tin nada skibí. Nan ta hasi meskos nos ta hasi awor, papia. Nos a ta sa ku e koenan aki, nos ta walking libraries. Ora ku bo ta aktivá tur e konan aki, bo ta djis bo no mester skibi nada di e konan aki mas. Ke men nan no ta ta tin nada di e konan skibí, pero nan nan a kuminsá skibi nan si pa diferente motibu. So wak nos kon wak ku nos ta awor. Nos mester e bukinan i e diferente konan ku a wòrdu skapá. Ta basta ku a wòrdu. Exacto, hopi kos a wòrdu kimá. Basta ku ta se di. Antes e ta loke mi ta ta keme nori ku ahead no, ku nan nan ta purba mas ku ta posibel pa e informashon no sali, purba kontrol'é mas ku nan por pa a nan nan ke ta keda studi'é promé ku anos por yega anto catch up anto ya be aware. Hodido, hodido. Ata nos ta papiando di dje aki no nada. Exactly. Nan ta gewoon part of the game. E no ta mane. Nada ta un secreto mas. Ke men, nos lo sigui build up. Por ta mi lo build up den meditacion despues, pasobra esei ta algo di su mes ègt pa pa papia. Meditacion, mi ta tin par di meditacion ku mi lo kier a comparti ku ta facil. Pero nos mi lo. Mi tambe por bin ku un par. Sa, nos lo sigui build up. Thanks, thanks for your time, Nati. Thank Mi ta spera you. tòg ku nos It's a always a pleasure. ku nos a yuda algo, nos a spark Yes, mi ta algo. spera tambe. Mi no ta give a shit si, pero bo sa, den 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 ora mi bisa esei mi ta djis bis'é ègt di kurason tambe, pero pasobra mi no mi no ta ei pa skapa hende, mi no ta ei pa nos no ta kinana No, proclaiming to know korekto, better than at you, all. djis pasobra nos ta studia kon normal nos a mal koño. At all, man, at E ta djis all. ruman, si bo ke eduká bo mes, Hop hop on board, we're on the same boat suave, nos tur ta kinan pa diferente motibonan y diferente purposesnan ke men Exactly. bo sa mi no ta If interesa you pa lanta feel misa. it, nos ta connected. Exactly. If you don't, then no ta Just move nada. on, chill. Yeah, blessings, much Chill, love. keda bo rustig, keda bo rustig ku bo comments nan, so bo lo pasa berguensa. Peace On. peace. Peace and love. Nos ta ei. Tremendo. Onches.